Ya'ami ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu ndröfi si bohou. Falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Si tobali angerönuada ma'ökhö andre, si no mufa'anö ba mbuku Angerönua Wasiat. Tehalö ia moroi ba zura Yesaya faza 60, ngawua si 1 irugi zi 6. Ba si tobali tuho nibasoda, ya'ia Yesaya faza 60 ngawua si 2. Imane taroma li Lowalangi. Hiza sa, no tobalu sogömigömi danö ba si bongi zombalugö soi niha. Ba yaŵamö, ba humaga Yehowa ba lakhöminia zi to'ele yaŵa. Ira talifusö ni'omasi'ö, tanggal 6 mbaŵa si 1, famalua owasa nifotöi Luo Epifani. Famalua owasa andrö si tobali tuhonia, ya'ia da'ö fanörö tödö fa'ebua dödö ba lakhömi Lowalangi ba soi bö'ö, ma ba zi tenga soi Gizera'eli. Ya'ia khö ndra ere moroi ba gatumbukha. Ndröfi andrö si tobali sulu khöra ba wamasao ya'ira ba Betilehema. Ndröfi göi andrö ba no wozu mala'ika Lowalangi. Da'ö sambörö wa lö to'ele ba hörö Herode, ba he göi ba mbanua Yeruzalema. Taroma li si no tobali ösi niha ba khö Keriso Yesu, tefatenge ba soi niha ma'afefu. Turia ba zura Yesaya faza 60 ngawua 1 irugi zi 6. Ya'ia fama'ele'ö ba nibönökhi ba zura Matai'o faza 2 ngawua 1 irugi 12. Mböröta fangorifi andrö te'amualaigö ia ba soi Gizera'eli. Ba soi bö'ö andrö amaedola zi so ba dalu zogömigömi. Ba hiza fa'atohare Keriso, da'ö sa zowai haga, fanötöna ba fa'auri. Ba khö Keriso andrö te'oroma'ö lakhömi Lowalangi, ba zi no to'ölö wamaigi fa'auri andre ba dalu zogömigömi, ba te'ali ia wa'omuso dödö sabölö ba wa'atohare haga andrö. Lö sa'ae tefatörö niha ba zogömigömi andrö, me no sa so haga Keriso andrö. Ira talifusö ni'omasi'ö, sasese alua ba lala wa'aurida andre. Abua sa khöda wondröi zogömigömi andrö. Heŵa'ae no tatema haga andrö, ba lualuania, tenga lakhömi Lowalangi andrö zamatörö tödö ba fa'aurida. Noa sa zogömigömi andrö same'e taya khöda wanötöna andrö. Na si manö zalua, moguna ta'andrö wa'ahakhö dödö Lowalangi, ba wangefa'ö khöda wa'abölö zogömigömi andrö. Ira talifusö ni'omasi'ö, ba da'ö sa tekaoni ita ba wamaduhu'ö haga andrö. Yaduhu. Si manö gangerönuada, böi olifu like, komen, subscribe, ba tabagisi khöra talifusöda ma'afefu. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.